Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, para peternak ring Bali sampun molihang pamargi anyar. Indik lalu lintas ternak saking Bali nuju Pulo Jawa sampun ngawit kamargiang daweg tanggal 27 September warsa 2022, risampun kebijakan lockdown kabungkah oleh Satgas PMK. Kebijakan inucap mungkah pamargi majeng peternak ring Bali sane akeh ngirim ternak sampi miwah bawi. Koordinator Karantina Pertanian Wilker Gilimanuk I Nyoman Ludra maosang, kantos rahina angga sampun wenten kalih truk sane ngirim bawi potong sane sampun negepin prasarat miwah sertifikasi karantina. Ternak sane kakirim wantah ternak sane sampun nagingin prasarat. Suang-suang truk madaging 70 ukud bawi sane sampun sertifikasi karantina tur anutin uger-uger. Selanturnyane indik ternak sampi kauningin kantos mangkin durung wenten pamarginnyane. Pangiriman bawi wantah pinaka pangiriman kapertama sane sampun negepin prasarat anutin surat nomor 104/Satgas PMK/9 tahun 2022 tentang lalu lintas hewan ternak luar Bali. Manut dane, indik inucap pamargi pamungkah daweg kebijakan lockdown PMK kalaksanayang. Paiketan dane setata nglaksanayang panureksan anutin fungsi sertifikasi antuk nagingin prasarat sane sampun kacumpuin. Pamekas ring pangiriman bawi taler muatang surat keterangan bebas ASF. Surat bebas ASF inucap kamedalang saking Balai Besar Uji Standar Karantina Pertanian, BBUSKP, sane magenah ring Jakarta antuk asil negatif. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.